Вот перегрузили технику, часть техники, конечно, разобрана будет, да, в гараже у нас. И поголовье 52 бычков. Та ӵыж-выль трактор Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртысь фермер Екатерина Саримеликянлэн хозяйствояз алигес вуиз. Екатерина кузпалэныз ӵош тямысэтӥ арзэ фермер удысын. «Агростартап» вожвылъяськонын вормыса, 4 миллион манетлэсь трос уксё утӥзы. Тракторын ӵош кормораздатчик, ньыль прицепъёс, пудо басьтӥзы. 50 йыр али ми басьтӥмы, 50 йыр вал на милям. То есть али милям 100 йыр ошакмы. Соин, ну, дальше будэтыны турттӥськом поголовьемес на, навес бадӟым пуктыны турттӥськом ай азьланяз, чтобы бадӟым ошакъёсты отын возьыны. Элькунамы «Агростартап» программа кыкетӥ арзэ улонэ пыӵа. Туэ удысэз азьланьтыны 33 фермеръёслы грантъёс сётэмын. Бадӟым Кибья гуртысь ик Ксения Фролова но бускельёсызлэсь адӟем карыса йӧл поттонэз радъяз. 2020 арын басьтӥмы грант, 1 998 000, «Агростартапын» участвовать каримы. Басьтӥмы 25 нетель. Уже соос милям скалъёс луэмын, вань милям кунянъёсмы. Азьланяз малпаськом расширяться карыны, будэтыны скалъёсмес, кунянъёсмес. Техникаысь кулэ вал, конечно, миксер, сюдыны. Капчигес мед луоз шуыса милемлы ужаны. Пудо вордон удыс Можга ёросын адӟем карымон азинске. Пусйыны кулэ «Можга» племхозяйствоез. Соослэсь биоматериалзэс мукет улосвылъёс но басьто. Нош кык ар талэсь азьло селекцияя эмбриотрансфер проект борды басьтӥськизы. Кужмо эмбрионъёсты уже кутыса, та дыре 11 ошакъёс но кык ветылъёс вордӥськизы ни. Матысь дыре соослэсь лыдзэс 250-озь вуттозы. Таӵе амалъя ужаса трос йӧл сётӥсь скалъёс элькунамы йылозы. «Можга Плем» — это очень перспективное наше предприятие, которое уже, к слову, экспортирует свою продукцию. Поэтому планы у команды амбициозные. Всё неплохо получается, будем их, безусловно, поддерживать. «Можга Племысь» пудоез вуоно арысен артысь улосъёсы но вузаны кутскозы. Нош 2025-тӥ арозь Приволжск федерал округысь вань улосъёсы потыны чакламын. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс».